Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour à tous. Alors, comme vous voyez, on va se voir aujourd'hui pour faire la compréhension de l'oral. Je prends toujours des textes du manuel. Faute de moyens, ما عندناش les moyens حنا في le lycée تاعنا ولا حنا il est trop spacieux, les élèves عندنا بزاف. Alors, on n'a pas les moyens, يعني on n'a pas suffisamment de moyens pour prendre des supports يعني extérieurs ولا صافي نشدو برك هذا نخدم عليه. Alors واش راح نديرو حنا on va faire aujourd'hui, on va entamer la compréhension de l'oral. Elle est très très importante, ça développe l'écoute تاع l'élève et tout. شويه il se concentre معاك. Bon رايحين نديرو حنا bon انا par exemple انا j'ai pris هذا le support. مانيش رايحه bien sûr مانيش رايحه نعطيلو ني le titre تاعي تاع لو تكست ني لا باج. هنا ça reste discret يعني ما سي discret ما توريلو والو. عندك واش هو تروح تكتب لا دات، تكتب compréhension de l'oral، تكتب support وتخليه فارغ وتكتب objectif. بون هذا ما تعمروش حتى دير ليفي دو لانتيري. يعني واش راح دير احنا tu vas faire un éveil de l'intérêt en ce qui concerne par exemple la cellule ولا المهم تقول له le corps est composé de quoi ولا quelle est la chose qui est responsable dans notre corps ولا المهم تعطيلك اي question يعني اللي رايحه كشغل elle va déclencher avec le sujet تاعك. دير هذيك الانتراكسيون مع لي زيلاف تاعك ومن بعد رايحين نبداو. رايح تحط ولا تقدر ثاني تهضر له تقول له pour expliquer quelque chose يعني on doit utiliser quoi ولا ça dépend يعني تقدر تديرهم في زوج، تقدر دير زوج حوايج en même temps. المهم تخير حاجة اللي هو في زوج مهمين. بون من بعد رايح دير كي دير ليفي دو لانتيري رايح تشيماتيزي هذوك لي زوبجيكتيف تاعك ومن بعد رايح تحطهم. باغ اكزومبل راح نخرجوا لي مو سيانتيفيك. exemple illustration, définition, analyse, fonction, l'énumération, dénomination. bon تحبوا ديروهم كامل تحبوا ديروا غير شويه ça dépend نتوما واش راكم تحبوا باغ اكزومبل هنايا جو سي با. المهم دبروا لسانكم. المهم رايحين نشوفوا هنايا نقراو نديروا هذه لا بروميير ليكتور تاعنا. La première lecture تاعنا نسميوها la pré-écoute. C'est le premier pas vers la compréhension du message ou c'est le premier pas qui nous permet de découvrir avec le texte. Puis راح نديرو la première écoute تسمى dans laquelle on se concentre sur le cadre du texte. On بعد une deuxième écoute pour vérifier les données تاعنا et relever compléter يعني هذاك le tableau et tout. ومن بعد l'après-écoute هذه الاخرى pour réinvestir يعني les acquis تاعنا dans une tâche réelle et signifiante يعني تكون خدمه propre et tout. بون رايحين هنايا كي نخلصوا رايحين نعمروا هذا لو طابلو تاعنا. لي مو سيانتيفيك هم باينين راهم غير هما لا سينتيز هذه لا سيلول. راح نشوفوا organite, cytologie et tout. راح نشوفوا par exemple هنا l'illustration l'exemple كاينين بزاف هنا les exemples et tout tel que عندنا هنا illustration كيما هذه. عندنا définition راهي هنا راه كاين هنا une définition هنايا ما على باليش راهي exactement. هاي راح سي لا بلو بيتيت بارتي دو لا ماتيير فيفونت. هذه اناليز راح كيما هذه اي كونستيتوي دو سيلول. عندنا فونكسيون بيرمي ديتوديي. عندنا باغ اكزومبل لينيميراسيون هاي راهي 2 points 1 2. dénomination عندنا لا سيتولوجي. كي نخلصوا كامل ومن بعد كي شغل يستنتج باللي لو ديسكور explicatif ولا informatif a pour but de délivrer des connaissances, d'enrichir un savoir, d'expliquer ونقولهم باللي هذو ce sont les moyens d'explication utilisés dans un texte explicatif. ان شاء الله تكونوا فهمتوني بزاف. نخليكم نقول لكم سلام.